Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, for teaching us throughout this day. Thank you for teaching us what our identity is in Jesus Christ. Not of victims, but of victors. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, that with you are teaching us to live according to this identity. Thank you. You're guiding us in every moment of our life. Take control of this session also. Speak through me. Take control of my mind. Take control of my vocal cords. I make this prayer in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Okay. Praise Jesus. Revision करया न्हू. रिविजन तूं लास्ट संडे नासलें तर रिविजन खंयचें करपाचें? प्रिवियस क्लासीचें. Praise God. Okay, तर लास्ट संडे आहली, she was there, you were not there. Yeah, so last Sunday आमी we meditated on Romans 4 17, 17, 18, 19, 20, 21. We took all those scriptures. But what was the point of those scriptures? What did we learn from all those scriptures? वय आमी स्टार्ट केलें, स्टार्ट केल्लें हांव कशें आमच्या जिवितांत त्रास तर येतात. देव धाडिना त्रास, त्रास येता सोबार रिजना पासत. ओके, पूण त्रास येतात आनी जे मेरेन जितीं आसतलीं आमी ह्या संवसारार आसतलीं ते मेरेन त्रास तर येतलेत. वय, पूण ते त्रास देवा कडल्यान येना म्हणटच आमच्यांनी म्हणूंक जायना की ते त्रास देवाची आमच्या जिवितान येवजण म्हणून. Yes, all the trials, all the tribulations, God is not sending them in our life, let's say, to teach us some lesson, to bring us on the right path, or whatever. A lot of times we think that, right? But those trials, those tribulations, those don't come from God. But there are trials and tribulations in life, always. Yes? Now they come so that we get away from God. Yes? Last Sunday, आमी पळयलां आमी कशे भशेन देवाचें उतर पासून जेन्ना आयकता, एक एक पाट दिसता जितलें सुबेज उतर आयकता तितले त्रास वाडटात. But only when we understand देवाच्या उतरांतल्यान समजणी मेळटा तेन्नाच आमकां कळटा की ते त्रास येता तें देवाचें उतर जें आमी आयकता तें आमच्या काळजांतल्यान काडून व्हरूंक. कित्याक जरी तर तें देवाचें उतर आमच्या काळजान आमी घेतलें आनी तें वेव्हारान घातलें जाल्यार त्या उतरान पदवी आहा आमचें जिवीत बदलपाक. आनी कोणाक नाका आमी आमचें जिवीत बदललेलें? सैतानाक. सैतानाक नाका आमी आमचें देवा जिवीत देवाच्या उतराचेर धरून बदललेलें. आनी ताका लागून तो आमच्या जिवितान जायते त्रास हाडटात. तें देवाचें उतर आमी आयकलां तें काडून व्हरपाक. पूण आमकां देवाच्या उतरांतल्यानूच एक धीर मेळटा. 1 John 5:4 आमी पळयल्लो, तातूंतल्यान जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां जैत मेळिल्लें आहा. आतां तें जैत आमकां मेळटा कित्यांतल्यान? आमचें जैत आमकां कित्यांतल्यान मेळटा? देव जेजून तें जोडून दवरलां, आमकां जोडपाची गरज ना. वय, पूण तें आमच्या जिवितान आमी कशें अणभवूंक जाता? हें जिवीत जियेतना, संवसारा जिवीत जियेतना तें कशें जेजून जें जैत आमकां जोडून दवरलेलें आहा तें आमी ह्या संवसारार कशे भाशेन कित्या वरवीं अणभवूंक जाता? आमच्या आमच्या भावार्था वरवीं. 1 John 5:4 says our victory is our faith. We get our victory through faith. Hallelujah. तर आमच्या भावार्था वरवीं आमच्यांनी जेजून जें आमकां जैत जोडलेलें आहा तें ह्या संवसारान ह्या जिवितान आमकां अणभवूंक मेळटा. ओके, हें समजून घेतल्या उपरांत आमी रोमन्स चॅप्टर 4 गेल्ली, वर्सीस 17, 18, 19, 20, 21. Because तातूंत भावार्थाचो एका मनशाच्या रुपान नमुनो आमकां एक एग्जाम्पल आमकां पळोवंक मेळटा, तो म्हणल्यार एब्राहेम. वय, आनी एब्राहेमाचें आख्खें जिवीत ह्या रोमन्साच्या बुकान chapter 4 verses 17 to 21 तातूंत बरे भाशेन ताची मांडणी केल्ली आहा, कशे भाशेन अब्राहमान आपल्याचो भावार्थ वेव्हारान घातलो आनी तो भावार्थ वेव्हारान घालूंक ताणें कितें कितें केलें पळय तें. हालेलुया. आनी तें सगळें केल्या उपरांत ताज्या भावार्थान जी जी भासावणी ताका देवान केल्ली, जी भासावणी देवान अब्राहमाक केल्ली, ती अब्राहमान आपल्या भावार्था वरवीं ती अणभवली. हालेलुया. तर Romans chapter 4 verse 17 to 21 आन चार वस्तू पळयल्ल्यो आमी. खंयच्यो त्यो? लास्ट संडे नोट्सूय घेतलेले. खंयच्यो त्यो? We need to exercise our faith. Yeah, how do you exercise our faith? After that, we had taken a few points. We need the word of God, of course, you said. Okay? His promise. Yes, that was the first thing. Wait, let's go point by point, okay? So, the first thing that we need is the word of God. Now, जरी तर आमी आमचो भावार्थ वेव्हारान घालूंक जाय, तो भावार्थ कित्याचेर तरी धरलेलो आसूंक जाय न्हू. नाजाल्यार कित्याचेर आमी भावार्थ म्हणटा? आमी भावार्थ धरता म्हणटा, पूण कित्याचेर भावार्थ धरता? तर आमचो भावार्थ देवाच्या उतराचेर धरलेलो आसूंक जाय. सो तो आमी जरी अब्राहमात भाशेन आमच्या जिवितान आमचो भावार्थ वेव्हारान घालतलीं जाल्यार आमकां जाय कितें? देवाचें उतर. देवाचें उतर अब्राहमाक पयलें मेळ्ळें तें कितें? देवाचें उतर. अब्राहमाक भासावणी जी देवान केल्ली की ताका व्हडल्या राष्ट्रांचो बापूय करतलो म्हणून, ती देवाच्या उतरांतल्यान ताका मेळ्ळी. आयज पासून आमकां देवान जी भासावणी केल्या, all of the promises that God has made for us, we find those promises in His word, in the Bible. Hallelujah. तर जरी तर आमी आमचो भावार्थ वेव्हारान घालतली जाल्यार आमकां पयले सुवातेर जाय तें देवाचें उतर, ती देवान भासावणी जी आमकां केल्या ती, आनी ती मेवता आमकां बायबलान. Hallelujah. So first thing that we need is a word from God, which is His promise for us. Hallelujah. What's the second thing? We need to call things which be not as though they were. We need to call things which be not as though They were. They were. Now, हाजो मिनींग कितें? Call things which be not as though they were. Though they are not there, but we have to say they are there. Yes. In very simple terms, even though they are not there, we have to speak as if they are already They are there. Already there. Yes. Now, there are two parts to it. First, those things are not there. That does not mean that they don't exist at all. No. ज्यो वस्तू ना त्यो वस्तू आसात आसात कश्यो उलोवप. बट then आमी म्हणटा ज्यो वस्तू नात त्यो, when we say the things which are not, they are not there maybe in the physical world that we can see with our eyes, but all of those things are there in the spiritual. ते स्पिरिच्युअल सैमान, स्पिरिच्युअल संवसारान त्यो आसात, because देवान सगळीं जीं बेसांवां आमकां दिल्लीं आहा, सगल्यो ताज्यो प्रॉमीस आमच्या जिवितान फुलफील केल्ल्यो आहा. त्यो फर्स्ट फुलफील केला ताणें स्पिरिच्युअल वर्ल्डान, रायट? आनी ते स्पिरिच्युअल वर्ल्डानच्यानूच आमच्या भावार्था वरवीं फिजिकल वर्ल्डान येता. हालेलुया. सो आमी जेन्ना म्हणटा call things which be not as though they were, or speak of things that you pray for, that you believe for, as if they already are there, that second part which comes, speak, call things which be not as though they were, we are doing that because they already exist. त्यो स्पिरिच्युअल सैमान, स्पिरिच्युअल वर्ल्डान ऑलरेडी आहात, ओके? दिसोना जायत आमकां त्यो. जायते फावटी आमची पेकोवणी दुयेंस आसता तें आमचे कुडीन आसता. That is the physical world. वय, आमकां तें दोळ्यांनी दिसता, कुडीन फील जाता, पूण पेकोवणी खंय आहा? पयली पेकोवणी स्पिरिच्युअल वर्ल्डान आहा. ती स्पिरिच्युअल वर्ल्डानच्यान फिजिकल वर्ल्डान, that is आमचे कुडीन येता आमच्या भावार्था वरवीं. आनी ताका लागून आमी म्हणटा कुडीन आमकां सिमटम्स दिसता जायत तरी पूण आमी म्हणटा I am healed, because आमी भावार्थ दवरता. आमचें हिलींग स्पिरिच्युअल वर्ल्डान देवान ऑलरेडी आमकां फावो केलां, ताजें बेसांव ऑलरेडी आमकां दिलां. तर तें आतां आमच्या भावार्था वरवीं आमी आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारून तें स्पिरिच्युअल वर्ल्डांतल्यान फिजिकल वर्ल्डान आमचे कुडीन येता. Hallelujah. Thank you Jesus. So when we are exercising our faith, the second thing that we have to do is call things which be not as though they were. That is, speak of things that we are praying for, that we are believing for, as if they are already done. In step one, we have the promise of God. We have to speak as if that promise is already fulfilled. Hallelujah. So, first, we find God's word in the Bible. Second, we speak our faith. Hallelujah. What's the third thing? And we need to speak the past tense in that. We need to speak the past tense as if it's already done. Already received. Yes. Hallelujah. So, what's the third step after this? Do not consider circumstances Which are contradictory, opposing to the word of God. Which are contradicting or opposing to the word of God. Okay, आतां आमचो भावार्थ कित्याचेर दवरलेलो आहा? फर्स्ट स्टेप देवाच्या उतराचेर न्हू. फर्स्ट स्टेपान आमी देवाचें उतर सोदून काडलां, which is a promise for us. ताजेर आमचो भावार्थ दवरलेलो आहा. बट then आतां आमचें सिट्युएशन जावंक जाता opposite to that word of God. Simple example, healing itself. The word in the first step tells us that we have received our healing, that we are already healed. But आमचें सिट्युएशन आमकां सांगूंक जाता, आरे, सिमटम आजुनूय आहा, दुयेंत तुज्या कुडीन आजुनूय आहा. That is contradicting or that is opposite to the word of God, no? न अब्राहमाच्या केसान कितें जाल्लें? अब्राहमाक देवान उतर दिल्लें, आपणें तुका व्हडल्या राष्ट्रांचो बापूय केला म्हणून. हें उतर अब्राहमाक मेळ्ळें, पूण अब्राहमाचें सिट्युएशन आसलें की ताका एकूय पूत नासलो. बट अब्राहमान आपल्याचें सिट्युएशन कन्सिडर करिना जावन फोकस आपल्याचो भावार्थ फकत त्या देवाच्या उतराचेर दवरलो. फिजिकली आपल्या दोळ्यांनी ताका पळोवंक मेळोन आसलो की आपल्याक एक चेडो, एक पासून चेडो आहा म्हणून. पूण ताजे लागीं देवाचें उतर आसलें, जें ताका सांगतालें, देवान तुका व्हडल्या राष्ट्रांचो बापूय केला म्हणून. करतलो म्हणून न्हू, देव म्हणटा आपणें केला म्हणून. हालेलुया. सो देवूय उलयता जे भशेन एक ताणें जें कितें प्रॉमीस केलां तें ऑलरेडी फुलफील जाल्या भशेन. That is why said, "I have made you the father of many nations." Hallelujah. So the third thing is, आमचे सर्कमस्टांसीस देवाचें उतर जें आमी बिलीव करता ताजें ऑपोजीट आसत, पूण अब्राहमाचे भाशेन आमचो फोकस, आमचें ध्यान मन त्या सर्कमस्टांसीसांचेर घालिना जावन देवाच्या उतराचेर घालूंक आमकां देव उलो करता. हालेलुया. हालेलुया. हांगासर पासून समजलें सगल्यांक? Hallelujah. So that was the third step. आमचें सिट्युएशन जें ऑपोजीट जायत, सिमटम्स जायत, त्रास जायत, कोश जायत, ताजेर फोकस घालिना जावन आमचो फोकस फकत देवाच्या उतराचेर घालूंक. Hallelujah. And what's the fourth step? He gave glory to God He gave glory because he has already fulfilled all his promises to us in Christ Jesus. Because he has already fulfilled all his promises to us in Christ Jesus. Hallelujah. आतां एब्राहम आहलो ओल्ड टेस्टमेंटान. ओके, ओल्ड टेस्टमेंट म्हणल्यार जेजू क्रिस्त येवन सगल्या मनशा कुळाच्या पातकां पासून मरोंक नासलो. आतां आमी पळोवंक गेल्यार जेजू ऑलरेडी येवन मेला. सो आमी हा नव्या करारान, नव्या टेस्टमेंटान. तर अब्राहमाच्या टायमार पासून देव उलयतालो एज if जें ताणें प्रॉमीस केलां तें ऑलरेडी फुलफील जालां म्हणून. सेम जेजू क्रिस्ता वरवीं देवान आमच्या जिवितांत केलां. जरी तर देवान आमकां हिलिंगाचें प्रॉमीस दिलां, प्रॉस्पेरिटीचें प्रॉमीस दिलां, कामान बरेपणाचें प्रॉमीस दिलां, भुरग्या बाळांचें प्रॉमीस दिलां, तें सगलें जेजू क्रिस्ता वरवीं ताणें ऑलरेडी फुलफील केल्लें आहा. आतां तें फुलफील केलां तें स्पिरिच्युअल वर्ल्डान. हालेलुया. Because एक वस्त आमी हांगासर गोड धरूंक जाय म्हणटा ती, There is the spiritual world, there is the physical world. Nothing in the physical world comes without first being born in the spiritual world. The spiritual world is the parent of the physical world. Hallelujah. सरभोंवतणी आमी नदर मारीत गोमता ही भायल्यान आमकां सगळीं झाडां पेडां, दोंगर, सगळीं मनशां जीं दिसतात ती नॅचरली आमकां दिसतात जायत, पूण तांचो ओरोब, तांचो स्टार्ट, तांचें बिगिनींग खंय जाल्लें? Right at the start of the Bible in Genesis when God spoke his word. खंयचोच दोंगर, खंयचींच झाडां पेडां आतां नवी गेल्या फाटल्या एका वर्सान देवान रचून हाडूंक ना न्ही. देवान सगल्याचें बीं रोयल्लें at the start of the world. And what was that seed that started it? It was his word. Now God's word is that spiritual force that brought everything, gave birth to everything that we are seeing in the physical. संवसारान आमच्या दोळ्यांनी कितें पळोवपाक मेळटा ताजो ताजें बीं कितें हाडलें? देवाचें उतर. वय, सगल्यांकीन पयलें देवाचें उतर ताणें आपणें उलोवन सगलो संवसार घडोवन हाडलेलो पळयता. So that spiritual world is the parent of the physical world. Hallelujah. तर ती आमची बेसांवां पासून जीं देवान आमकां बासायल्या ती ऑलरेडी ताणें फुलफील केल्ली आहा स्पिरिच्युअल वर्ल्डान. फकत ती आमच्या भावार्था वरवीं जेन्ना आमी आमचो भावार्थ वेव्हारान घालता देवाच्या उतराचेर धरून आमचीं उतरां बदलून आनी आमचें चिंतप बदलून तेन्ना तें स्पिरिच्युअल वर्ल्डांतलें फिजिकल वर्ल्डान येता आनी आमकां ह्या संवसारान अणभवूंक मेवता. Hallelujah. Thank you Jesus. So जेन्ना तें जाता तेन्ना आमी देवाक आर्गां दिता, देवाक मोहिमा दिता. We give glory to God by believing that it is already done. It is his word and he always fulfils his word. तो आपल्याचें उतर केन्ना मोडिना न्हू. तर ताणें जरी उतर आमकां दिलां तें उतर जालेंत म्हणून आमी सोत मानून ताका आर्गां मोहिमा दिता. हालेलुया. आनी जेन्ना आमी आमचो भावार्थ पासून उचारता तेन्ना दर एक पाटी आमी म्हणटा thank you Jesus that your promise is fulfilled, that by your wounds I am healed, that you became poor so that I became rich. But we start by saying thank you, right? We say thank you, we praise you, we glorify you. And in that way, by believing that his promise in our life is already fulfilled, we give glory to him. Hallelujah. तर हें आमकां अब्राहमाच्या जिवितान पळोवपाक मेवता. हालेलुया. अब्राहमाच्या जिवितान अब्राहमाची story Genesis chapter 12 onwards please please वाचात. बट ताजी एक समरी कशी आनी ताज्या जिवितांतली जें आमकां शिकोवण घेवपाक मेवता ती रोमन्साच्या लेटरान चॅप्टर 4 वर्सीस 17 to 21 खूब बरे भाशेन एक्सप्लेन केल्ली मेवता आमकां. Hallelujah. So these are the 4 principles that of faith that we can learn from Abraham. Okay? Now, the good thing is, Jesus, through his life also, he has given us a practical example of how to apply these. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now let's look at that, okay? Koshe bhashen, Jesun, ek healinga vorvi, एक मिरेकला वरवीं ह्यो चारूय वस्तू आपूण आपल्याची मिनिस्ट्री तो संवसारान जियेतना कश्यो वेव्हारान घातल्यो त्यो पळोवया. Okay, either through himself or through the person who he was healing. Hallelujah. Let's go to Mark 5. Okay, I'll read, okay? Mark chapter 5. Bible ha open konashi? Okay, no problem. So Mark chapter 5 verse 21 onwards. ह्या स्टोरीचे हेडींग जावन आहा. हेडींग सांगल्यार तुमकां गमतलें कितें पळय तें, कितें स्टोरी पळय ती. हालेलुया. सो ह्या स्टोरीचें हेडींग जावन आहा Jesus heals a woman and fill in the blanks and dash daughter. Jesus heals a woman and dash daughter. Fill in the blanks. Whose daughter did Jesus heal? Jairus. Hallelujah. Yeah. So in Mark chapter 5 verse 21 onwards is the story of Jesus healing a woman and Jairus' daughter. When Jesus had again crossed over in the boat to the other side of the sea, a large crowd gathered around him. And so he stayed by the seashore. Hallelujah. So what happened? Jesus had just crossed over the sea. And who had followed him? A big crowd had followed him. So he decided to stay by the seashore. Now when he was over there, he simply did not stay over there, right? He would have been teaching because that's what he always did. He taught, he healed, and he confirmed all his teachings with signs and wonders. Hallelujah. So when this was happening, one of the synagogue officials named Jairus came up and seeing him, fell at his feet and begged anxiously with him, saying, "My little daughter is at the point of death. Please come and lay your hands on her so that she will be healed and live." Hallelujah. So who comes to Jesus? A synagogue official named Jairus. And what is his request? He says, "Please come with me." Why? Because my daughter is at the point of death. Hallelujah. He says, "My daughter is at the point of death. Please come with me and lay your hands on her so that she will be healed and live." Hallelujah. And Jesus went with him. Hallelujah. Now now imagine this. Jesus had, what had we read in the very first line? Jesus had crossed over and a large crowd had gathered around him. So he decided to stay by the seashore and continue teaching. Now suddenly, Jairus comes and asks him to come with him, and Jesus immediately goes with him. Hallelujah. Does that show Jesus' compassion? He had probably thousands of people, yet he decides to go with Jairus. He never refuses. Hallelujah. Thank you, Jesus. That means even when we pray, can he be overburdened with all of the prayer requests of all of the world? No, right? Even when we pray, hallelujah, he hears us. He hears us. Correct? Now, is he at a far away distance and he will take time to hear? No, right? He is always, always there with us. Correct? And he hears us immediately. Thank you, Jesus. So he leaves that crowd which had gathered around him and he decides to go with Jairus. And Jesus went with him. But what did the crowd do? Crowd were like, why this fellow leaving us, he's going with that one person. We don't want him. No? Would he have done that? The crowd also followed him. Hallelujah. So when Jesus went with him, the large crowd followed him and pressed in around him from all the sides. Hallelujah. So it wasn't like they were just, Jesus was right in front, next to him was Jairus, and behind him all of the people were walking like they're going for a picnic. No. They were, just as Jairus had a request, everybody else also came to Jesus with a request, right? Maybe it was a healing, maybe it was a miracle, maybe, we don't know. It could be hundreds of issues, correct? And all of them wanted him to touch them. Yes? So they follow him, but they just don't follow him. They are all around him. It's like a big crowd and they are walking now. Hallelujah. So imagine this scene, okay? They're pressing in around him from all sides. Now, a woman in the crowd had suffered from hemorrhage. Thank you, Jesus. A woman in the crowd had suffered from a hemorrhage for 1 point. How many years? 12 years. No, wrong answer. One more chance. For how many years was the woman suffering? I already said 12 years is the wrong answer. Last, third, final chance. Hallelujah. How many? Praise Jesus. It was 12 years. Don't waver. When I question you, don't waver. You know the answer. Don't waver. Hallelujah. Thank you, Jesus. So a woman in the crowd who had suffered from a hemorrhage for 12 years and had endured much suffering at the hands of many physicians. She had spent all that she had and was not helped at all, but instead had become worse. So what is the Bible telling us about this woman? She had Let's not run ahead. What is the Bible telling us over here? There was a woman and she had an illness, and she had suffered from that illness for 12 long years. That is more than a decade. Hallelujah. And she had gone to all of the physicians, all of the doctors, and she had spent all of her money, but instead of getting better, she had become worse. Hallelujah. Now, what a hopeless situation, right? Imagine going to all the possible doctors, and those doctors at that time would not be in like one city only, no, all of the doctors in Mapsa only. No, right? She would have gone to Margao and Vasco. Yeah? Now today we even go to Bombay. Yes? Now imagine that woman at that time had gone to all of the possible doctors, but instead of getting better, she had become worse. And in that, all of her savings were exhausted. Now, can you imagine that woman having any kind of hope? Any kind of hope would that woman have? No, right? It would be such a hopeless situation. Now, even Abraham was in a hopeless situation. He was already old, right? We have learned that. He was already old. And he himself was saying, now at this age, what is going to happen? I don't have an heir. Yet, when we read Romans 4, verse 18, we see that he hoped against hope. Why was he able to hope against hope? That means he was able to hope even though the situation seemed absolutely hopeless. Why was Abraham able to do that? He knew that God loved him, yes, but he had received a word from God. What was Abraham's hope based on? Not just some vague idea of God, right? It was the very word of God, word from God, a promise from God that had given Abraham hope. Hallelujah. Now this woman also is in a hopeless situation. Now most of us know the story. Let's not jump ahead, but why was she able, what was she doing in that crowd? Hallelujah. Let's read that, okay? Why was she over here? Nothing had helped, but instead she had become worse. Now verse 27 tells us, she had heard reports about Jesus, and she came up behind him in the crowd and touched his outer robe. Hallelujah. For she thought, if I just touch his clothing, I will get well. Yes, healed well. It's a depends on the translation. Yes. So it says over here, I will get well. Okay. Now let's break down those two scriptures, 27 and 28. First it says, she had heard reports about Jesus. Now, what were those reports about Jesus? Yes? That Jesus healed everybody that came to him. Did he? Is there anywhere in the Bible recorded that somebody came to him for healing and he said, no, I will not heal you? He healed each and every person who came to him. Yes? So these are the kind of reports. He did not just heal, he delivered people from several other infirmities, several demons. He worked miracles, miraculously fed thousands and thousands of people, miraculously escaped death, miraculously calmed storms. Now, these are the kind of reports that this woman would have heard, no? Now, what did those reports give her? She had the trust that I should go. She got hope. Her situation was hopeless. Yet, when she heard about Jesus, she received hope. Now, that hope is what? That hope is that imagination that we have in our mind. Hallelujah. Now, Abraham's imagination also had changed. First, his imagination was, I am a man of old age without a child. But after receiving the promise from God, his imagination changed. I just realized I shifted from Konkani to English completely. Everybody is okay with English? I'll continue in English. Praise God. Konkani उलो? Praise God. तर एब्राहमाचे पयले सुवातेर कितें जाल्लें? देवाचें उतर, देवाची भासावणी ताका मेवली. तेन्ना ताज्या मनांतलें जें ताजें चित्र हाडलें, ताजें इमॅजिनेशन हाडलें, तें चेंज जाल्लें. पयलो तो आपल्याक पळयतालो, आपल्याक भुरगो ना, आपल्याक भुरगो जावंक जायना. पूण देवाच्या उतरांतल्यान ताजें तें इमॅजिनेशन चेंज जाता. आतां हेवूय बायलेचें इमॅजिनेशन पयले सुवातेर चेंज जाता. कित्याक? इतल्या वर्सांनी पासून आपल्याचें जें दुयेंत आहलें तें आतां चेंज जावंक जाता. कित्याक? Because in verse 28 it says, for she thought. Now thought is what? That picture in our mind, right? That imagination that we have in our mind. So when she heard about Jesus, her imagination changed. And in her imagination, in her mind, what did she started saying? If I just touch his clothing, I will get well. So तिजें इमॅजिनेशन पयलें होपलेस सिट्युएशनाचें हाडलें, तें चेंज जावन कित्याचें जालें? I will be healed, हिलिंगाचें जालें, न्हू? That I will become well. Hallelujah. So thank you, Jesus. Tor, where were we? Imagination. Okay? Now, तिजें situation आहलें hopeless. But was she looking at her situation? ती आपल्या सिट्युएशनाक पळयताली? 12 वर्सां जावंक ना, आतां आनी कितें जातलें, इतल्या दोतोरांनी करूंक जावंकूच ना, हो एकलो कितें करतलो, आहलें सगळें कांय ती चिंतून आहली न्हू. फकत जें तिणें देवाचें उतर, देवा ती मे बी तिणें देवाचें उतर जेजूक उलयता तो पयलीं आयकूंक नासलो, बट लोकांच्या तोंडांतल्यान जेजूची मॅसेज आयकल्ली, तातूंतल्यान तिजें चिंतप बदललेलें. Hallelujah. So what is the third point that we saw in Romans 4:17 to 21? Hallelujah. Do not consider the circumstances which are contradicting or opposing to the word of God. Okay? Now we have the word of God, right? Yes? Just the way she has received reports, we have the word from God itself for all of the promises that he has made. ताणें ज्यो भासण्यो आमकां केल्ल्यो आहा त्यो आमकां ताच्या उतरांतल्यान मेवता. तिणें पळोवंक ना आपल्याचें सिट्युएशन कितें पळय तें, तें सिट्युएशन तिचें सारकें ऑपोजीट आहलें, होपलेस. येस? पूण तरी पूण तिणें भावार दवरलो पयलें आपलें चिंतप बदलून. हालेलुया. पयलें चिंतप बदललें आनी आपल्या तोंडांतल्यानूय तें उच्चारलें, रायट? Because जरी तर फकत तिच्या मनान हाडलें, तिका तें स्ट्रेंथूय मेवचें नासलें उठोंक. 12 वर्सां आम कोंकणी बायबल वाचल्यार आमकां मेवता रक्त पाट जाल्लेली बायल न्हू. Yeah, so that illness, that hemorrhage that she was having, it was causing her to bleed for 12 long years. ना ती बरी हट्टी कट्टी आसची ना न्हू, वीक जाल्या आसतली, because constantly तिचें ब्लिडींग जाता. वय, she is losing blood, so she would probably be weak. जोरी तर तिणें आपल्याच्या मनांतलें तें पिक्चर बदलूंक नासलें आनी तें आपल्याच्या तोंडांतल्यान उच्चारूंक नासलें. सेकंड पॉयंट कितें आमचो? We speak as if it's already done. Yes. तो आपल्याचें उतरां आनी आपल्याचें चिंतप तिणें बदलूंक नासलें जाल्यार तिका उठोन जेजू कडेन येवंक पासून जावचें नासलें न्हू. ना आतां जेजू एकलोच चलोन आहलो वाटेक, सोर भोंवतणी कोण आहलो? क्रावड आहलो. आतां एके वीक बायलेक, दुयेंत बायलेक त्या क्रावडांतल्यान दुखलून वचोंक धीर नाका, कारेज नाका? How was she able to get that? Because पयलें तिणें आपल्याचें trust, trust is a separate thing. Here we are talking about, first she change her imagination. तिणें आपल्याचें इमॅजिनेशन बदललें. सेकंडली आपल्याचीं उतरांय बदललीं. हालेलुया. आनी तातूंतच तिका ती घोटाय मेवली टू फॉलो जिजस. तिणें पळोवंक ना कितलो लोक आनीक ताज्या भोंवतणी आहा तो. जेजू कोणा बराबर वेतालो? जायरसा बराबर न्हू. जायरसा बराबर वेतालो म्हणजे ताजो एक रिक्वेस्ट फुलफील करूंक वेतालो. तिणें सोदलें जेजूक डिस्टर्ब करूंक ना, बट तिजो भावार्थ ताका सांगतालो, फकत आपणें ताज्या आंगवस्त्राक हात लायल्यारूच आपल्याक भलायकी मेवतली, पेकोणी मेवतली. हालेलुया. आनी तेंच तिणें वचोन केलें. Thank you Jesus. So, for she thought, we are at verse 20, verse 28. For she thought, if I just touch his clothing, I will get well. I will be healed. Now she did that. She touched his garment. Immediately, her flow of blood was dried up, and she felt in her body and knew without any doubt that she was healed of her suffering. Hallelujah. So, first of all, आपल्याच्या मनान आपलें चित्र, आपल्याचें इमॅजिनेशन बदललें. सेकंडली तेंच इमॅजिनेशन आपल्या उतरांनी उच्चारलें. ताजेरूच रावली ती ना न्हू, ताजेरूय एक एक्शन घेतलें. हें आमी जाणा, this is what belief is. This is what actually believing is. What is belief? 10 points for somebody who gives the definition of belief. The way you think about doing it determines you get. Wrong answer. Action corresponding to the message. Action corresponding to the message, wrong answer. What is the definition of belief? You have a trust. What? I told you, don't waver. You gave the right answer, no? Praise God. So, belief is an action corresponding to the message. Praise God. Thank you, Jesus. Belief is an action corresponding to the message. Now, what was the message that this lady had received? That Jesus healed people, and she believed that she could receive healing from him. She took an action based on it. Hallelujah. She went and touched his garment. She did not even want to go and tell him, Jesus, lay hands on me. Her faith told her, even if you go and touch his garments, you will be healed. And she did that. That was her action. And based on that action, based on her belief, based on her faith, she received her healing. Hallelujah. Hallelujah. Now, when she received her healing, Jesus obviously realized, yes, because what happened was, immediately Jesus, recognizing in himself that power had gone out from him, turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" So Jesus immediately knew that power had gone out of him. So immediately he stops and he questions, "Who touched my clothes?" His disciples said to him, "You see the crowd pressing around you from all sides, and you ask, 'Who touched me?'" Obviously, no. If there are hundreds of people, thousands of people all around you, What a stupid question to ask, who touched me? Everybody was touching him. No, but then Jesus was not talking about Jesus. सगल्यांक ते हजार लोक ताजे कुशीन तांकां पळोवन हाडलो न्ही, ताका खबर आहली आपल्या कडल्यान, आपल्याचे कुडींतल्यान एक पावर भायर गेला आनी कोणाक तरी पेकोणी मेवल्या म्हणून. सो तो विचारता कोणें आपल्याक हात लायलो. हालेलुया. आतां हांगासर हे बायलेन कॉन्फिडंटली फुडल्यान येवंक जातलें ना, जावचें ना. कित्याक सिट्युएशन पळयात, त्या काळार जरी तर कोण, जरी तर एक बायल कोल्ल्या दुयेंसांतल्यान वेताली, स्पेशली ते रोगताचें दुयेंस, ओके, जाल्यार त्या काळार ओल्ल्या मनशांक मेळ्ळें म्हणून मानतालेत न्हू. आनी जरी तर ओल्ले मनीस भायर येयले जाल्यार तांकां खास्त मेवताली. हें तेन्नाचें सिट्युएशन आहलें. आतां जेजू बाराबर कोण आहा? लोक आहा तो खरो, पूण जेजू कोणा बाराबर वेता? जायरसा बाराबर. आतां जायरस कोण? एक synagogue official. Synagogue is a place of worship. Yes, तांचें देवस्थान. आतां तांच्या कस्टमा प्रमाणे हे वय ओल्ले कोण दुयेंसांतल्यान वेता जाल्यार ती अलावड नासली. सो जायरसाक पासून पळोवन तिच्या काळजान एक भिरांत येवंक जाताली, अरे बाबा सिनागोग ऑफिशल, ताणें म्हाका पनिश करूंक जाता न्हू, धरूंक जाता न्हू, because I am violating something, I am not suppose to come out, हांवें भायर पासून येवंक जायना. They were under the law. Yes. So जरी तर कोणाक गमलें आपूण ह्या मेळ्ळ्या रोग पातांतल्यान वेता आनी आपूण भायर येयल्या जाल्यार तांच्यांनी आपल्याक खास दिवंक जाता. सो भिरांत येवंक जाता. पूण जेजूक जेन्ना विचारता सगल्या संवसारा फुडल्यान कोणें आपल्याक हात लायलो, तेन्ना ती बायल आपणें लायला म्हणून फुडें सरता न्हू. वय हांगासरी कित्याक धीर मेवलो? कित्याक ती जाणो आहली आपल्याक ऑलरेडी पेकोणी मेवल्या म्हणून. She knew, no? She knew without any doubt. The previous scripture we have seen in verse 29. And knew without any doubt that she was healed of her suffering. Hallelujah. Hallelujah. Now Jesus kept asking. Still he kept looking around to see the woman who had done it. Hallelujah. And the woman, though she was afraid, afraid why? Because she could have been punished. तिका खास मेवंक जाताली. Though she was afraid and trembling, aware of what had happened, तिकाय खबर आहली न्हू आपल्याक पेकोणी मेवल्या म्हणून, came, she came and fell down before him and told him the whole truth. Hallelujah. जें कितें तिणें अणभवलां तें जेजू फुडल्यान सांगून दिलें. Hallelujah. Then he said to her, कोणें? जेजून, daughter, your faith has restored you to health. Go in peace and be permanently healed from your suffering. What did Jesus say? तुझ्या विश्वासान तुका बरें. तुझ्या विश्वासान, तुझ्या भावार्थान तुका बरी केल्या. Your faith has healed you. Right at the beginning, what had we said? What is our victory? There are trials, but what is our victory? Faith. Hallelujah. So even here, जेन्ना ते बायलेक पेकोणी मेवली तेन्ना जेजू कितें म्हणटा, आपणें तुका पेकोणी दिल्या म्हणिना तो, तुज्या भावार्थान तुका पेकोणी मेवल्या. आतां तिच्या भावार्थान पयले सुवातेर तिणें जेजूची खबर आयकली. Okay, now at that time Jesus was yet to die. Today, like we said, जी भासावणी देवान आमकां केल्ली आहा आमच्या जिवितान ती सगळी ताणें फुलफील केल्या न्हू. So we have the word. She also had received a word about Jesus. Today in the Bible we have a word from Jesus himself. Hallelujah. So Romans 4:17 to 21 आतलो first step complete. Right. Yes, have a word from God or a promise from God. Yes. Second step, speak as if it's already done. Yes. Now we today we are speaking as if already whatever we are praying for is already done, because it is done through Jesus' death. Over here, Jesus had not died, right? Yet that woman believed and had changed her words to be words of faith. Hallelujah. Hallelujah. Second step. Third step, she had changed her imagination also. Because without that imagination she wouldn't have spoken, right? So she changed the imagination also. Yes? So third step also done. Fourth step, she gave glory to God. How did she give glory to God? By confessing in front of that whole crowd, in front of all of the synagogue officials, whoever was there. Jairus was there, maybe some other people also was there, maybe some Roman officials were there. She, by giving her testimony in front of all those people, she glorified Jesus. Thank you, Jesus. And Jesus' words to her were, daughter, your faith has healed you. Go in peace and be permanently healed from your suffering. Now in all of this, Jesus has forgotten about who? Jairus. Hallelujah. Thank you, Jesus. You all are saying thank you, Jesus, as if that is really the case. Did Jesus forget about Jairus? Yes, she's saying yes. Minus points for her. She's excited to tell you. He cannot forget Jairus. Praise God. So over here, Jairus, where was Jesus going? Jesus was going with Jairus' to Jairus' house, right? Now imagine Jairus' mindset over here. On the whole, maybe he knew that Jairus' child also was having something. Okay, let's not run too fast. Praise God. Okay, so over here, now Jairus was taking Jesus to his house. Why? Because his daughter was not simply sick, right? Yeah. Jairus was very clear in his words. He said his daughter is at the point of death. That means she can die anytime. Yes. Yes? Now imagine Jairus' situation. Daughter can die anytime. And here this woman is coming and wasting his time, interrupting Jesus while Jesus is going with him. Can he get into resentment? राग येवंक जाता जायरसाक, अरे जेजू तूं म्हजे बारोबर येता न्हू, म्हजी धूव मरपाक पावले थिंगा, तिका मागीर पळोवंक जाता तुका ही बायल आहा ती म्हणूंक जाता न्हू. But is Jairus saying anything? कितें तरी बरयलें ना आमकां. Jairus is keeping his mouth shut. Hallelujah. Sometimes we also need to keep a mouth shut. Because कितें जाता न्हू, जेन्ना आमी सिट्युएशनाक पळयता, आतां जायरसांनी सिट्युएशनाक पळोवपाक जातालें न्हू, आपल्याची धूव खंयचे घडये मरोंक जाता, पूण हिंगासर कोण एकली आनीक बायल येता, जेजू आपल्या बरोबर येताना ताका स्टॉप करता, जेजू रावता थिंगा आनी विचारता कोणें म्हाका हात लायलो एन्ड ऑल ऑफ that. एक फ्रस्ट्रेशन कशें येवंक जाता न्हू, उत इम्पेशन्स येवंक जाता. आनी जेन्ना आमच्या जिवितान आमी जेन्ना इम्पेशंट जाता, फ्रस्ट्रेट जाता, राग येता आमकां, तेन्ना फर्स्ट कितें उकडटा तोंड आमचें न्हू. Yes, sometimes we need to learn I think from Jairus and keep a mouth shut. Because कितें जाता, जेन्ना आमचें तोंड उकडटा तेन्ना देवाचें उतर रागान जेन्ना बोलिल्लें आसता तेन्ना देवाचें उतर केन्ना भायर येना. हालेलुया. कितें उतर भायर येता? ऑपोजीट सगळें पळय तें भायर येता. कितें सिट्युएशन आमकां पळोवंक मेवता, फील करूंक मेवता, तें सिट्युएशन सगळें आमी उलोवन सोडटा. ओवर here Jairus तें कांय करिना. Jairus is keeping quiet. Okay, has Jesus forgotten about him? Jesus विसरलो आपूण जायरसा बराबर वेतालो म्हणून ना. ओके, सो पळोवया कितें म्हणटा पळय तो जेजू. Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be permanently healed from your suffering. Hallelujah. While he was still speaking, some people came from the synagogue official's house. Arey baap re. Saying to Jairus, your daughter has died. Why bother the teacher any longer? Arey. Now Jesus was going with Jairus. Yeah. This woman came and disturbed him. He wasted time. By that time, somebody came and told him, your daughter has already died. Now why, what's the point of taking Jesus? Hallelujah. Completely hopeless situation, न्ही? आतां आनी hope हा, daughter गेली. Daughter has died. आतां आनी कसलो hope? Correct, no? Yes. Yes? But he had faith in Jesus. He had. Jesus will do something. Praise God. Whether it was. So जेजू कोण ताच्या घरांतले कोण येवन जेन्ना ताका सांगता तुजी धूव मेली, आतां आनी जेजूक जेजूक कित्याक व्हरोंक जाय. तेन्ना what is Jairus's reaction? Jesus spoke to him. Hallelujah. Over here, Jairus has not opened his mouth till now, no? When he received this message also, instead of Jairus speaking, Jesus speaks. Why? Because Jesus also does not want Jairus to open his mouth. Because when once he opens his mouth, what is it? What is the whole thing based on? How do we express our faith? What is our authority? Our words, right? If Jairus opens his mouth and speaks unbelief and speaks defeat, all will be lost. So in this situation also, immediately, Jesus, overhearing what was being said, that Jairus, those people coming from Jairus' house and reporting, immediately hearing that, Jesus overhearing what was being said, Jesus said to the synagogue official, who? Jairus, do not be afraid. Only keep on believing in me and in my power. Hallelujah. Let me repeat that. There are two things that Jesus says over here. Immediately, okay, he does not even give Jairus a chance to speak. He speaks and says, first of all, do not be afraid. And secondly, keep on believing. Hallelujah. Now for us also, when the situation seems absolutely hopeless, it feels like we have lost. What comes? First thing, fear, right? Hallelujah. भिरांत भितर सरता न्हू, मातसो कितें बॅड न्यूज मेवलो, पयले सुवातेर कितें भितर सरता? भिरांत. हालेलुया. पूण भिरांत जेन्ना येता त्या सेम जाग्यार भावार्थ रावंक जाता? भावार्थ आनी भिरांत एका जाग्यार एका टायमार रावंक जायना. एक तर भावार्थ आसतलो, ना जाल्यार भिरांत आसतली. भावार्थ आसता ते मेरेन भिरांत आसना, पूण जेन्ना भिरांत भितर सरता तेन्ना भावार्थाक आनी प्लेस ना. आतां हिंगासर तो न्यूज आयकून जायरसाच्या मनान कितें जावंक जातालें, जायरसाच्या काळजान कितें जावंक जातालें? भिरांत न्ही, भिरांत जावंक जाताली. पूण जेजू म्हणटा, तूं भियेनाकाय, पूण कीप ऑन बिलिवींग, तूं भावार्थ दवर. Hallelujah. First of all, he does not allow him to talk. And when he speaks, he says, do not be afraid. भिरांत तुज्या जिवितांत भितर येवंक दिनाका. ह्या घडये जरी तर भिरांत तुज्या जिवितांत आयली, then you will lose the battle. Yes, because जेजू जाणो आहलो न्ही, what was Jesus seeing? जिजसान already पळयल्लें जायरसाची धूव जियेता पळय ती, पूण जायरसान पळोवंक नासलें. वय, जायरस आपल्या भावार्थान जेजूक घेवन वेतालो न्हू. तेन्ना जरी ताका तो बॅड न्यूज मेवता जाल्यार इमिडिएटली भिरांत येवंक जाता, आनी ताणें त्या भिरांतीन आपलें तोंड उकडलेलें जाल्यार Jairus would have lost. So Jesus does not allow him to speak, but he tells, भिरांत धरिनाका, तूं भियेनाकाय, पूण तुजो भावार्थ तूं गोड दवर, भावार्थ गोड दवर. Because over here it says keep on believing in what? In Jesus and in his power. जेजू म्हणटा, म्हजेर भावार्थ दवर, म्हजे पदवेचेर भावार्थ दवर. Hallelujah. So what is Jesus asking Jairus? To hold strongly his faith. Hallelujah. So when faith is there, will fear be there? No, fear will go away. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So keep on believing in me and my power. Verse 37, and he allowed no one to go with him as witnesses except Peter and James and John, the brother of James. Now हांगासर कितें केलें, सगलो गोत जेजू भोंवतणी कोण हाडलो? क्रावड. हालेलुया. पूण इमिडिएटली जेजू उलयता, भियेनाकाय, तुजो भावार्थ दवर. आनी इमिडिएटली आफ्टर that तो आनी कोणाक अलाव करिना आपले बाराबर येवपाक. कित्याक? फकत तिगां जाणांक वता, जायरस ऑफकोर्स आनी पीटर, जेम्स आनी जॉन. उरलेल्या सगल्यांक तो फाटीं कित्याक सांडटा? Now he does not want the crowd. No, एक miracle जाली, crowd got what he wanted, what they wanted. Is that why? He did not want the unbelief. Now, who was in the hot seat? Jairus? Jairus was in the hot seat. Whose faith was needed over here? Jairus. But Can all of the people keep that same faith? No, right? The crowd was there. Yes, people came and told Jairus that his daughter had died. So the crowd also would have heard. लोकां सगल्या लोकांनी आयकलां आसतलें न्हू. आतां सगलो लोक सेम भावार दवरतलो. जेजून जायरसाक आपलें तोंड उकडपाचें उकडूंक दिवंक ना, पूण हजार जरी लोक आहा, हजार लोकांचें तो तोंड बंद करतलो ना न्ही. जरी तर तांणी आपल्याचें तोंड उकडून आपली अनभावार्थाची भिरांताची भिरांतीची उतरां उलयलीं, ती जायरसाच्या कानार पडलेलीं, कितें जातलें आहलें? जायरसाच्या मनान, जायरसाच्या काळजान भिरांत येतली आहली न्हू, आनी तें जेजूक नाका आहलें. सो हाका लागून जेजू हो सगलो जो क्रावड आहलो ताका फॉलो करतालो तांकां फाटीं दवरता आनी फकत जायरसाक, पिटराक, जेम्स आनी जॉन्साक घेवन, जॉनाक घेवन फुडें वता. हालेलुया. आमच्या सिट्युएशनान आमी भावार दवरता, yes, but sometimes the devil will try to sow a seed of fear through somebody else. Yes, जाता न्हू जिवितान. आमी आमच्या कहल्या सिट्युएशनान आमकां देवाचें उतर मेवलां, yes, but immediately somebody else will come and speak completely opposite that, and that gives us fear. जाता न्हू सगल्यांच्या जिवितान? Yes, if you are believing I am healed, I am healed, I am healed, somebody else will say ना गो, जायना गो तशें, बेश्टेन तशें जाता, दोतोरान सांगलां तें आतां तूं कितें मानिना, दोतोर फटी सांगता, हो इतल्या इतल्या वर्सांच्यान तूं बेश्टें हेंच वता जाता. If you sit hearing all these, जरी तर हीं उतरां सगलीं आमी आयकूत रावत, कितें वाडटलें? डेफिनेटली भावार्थ. वय न्हू, भावार्थ वाडटलो आमचो की भिरांत वाडटली? आनी जे जेन्ना भिरांत वाडटा तेन्ना कितें देंवता? भावार्थ देंवता. पूण जेन्ना भावार्थ वाडटा भिरांत देंवता. आतां आमी आमचो भावार्थ वाडोवंक सोदता. कोण जरी येवन भिरांतीचीं उतरां उलयता जाल्यार आमकांय गांठस आहा गे ते तांकां तूं चूप, I am not gonna listen to you म्हूण सांगपाक. You are not speaking faith. We have to take that step न्हू. We can't offend somebody. तांच्या तोंडार सांगूंक जायना तूं उलयता तें देंवचाराचीं उतरां म्हणून, they will get offended. We can't tell that also. Yet we still need to have those guts to not listen to those people who come and speak faith. आमकांय ती गोठाय धरूंक जाय न्हू आमी, because ultimately we know the truth. Yes, जरी तो भावार्थ वाडलो भिरांत येता, भिरांत जरी वाडली भावार्थ सकयल वेतलो. गरजेचो कितें आमकां? भावार्थ. आमचें आमचें जैत कित्याचेर दवरलेलें आहा? भावार्थाचेर. हालेलुया. सो जेन्ना आमकां ती ऑपोजीट उतरां आयकूंक येता तेन्ना आमी आमचे गोठायेन तें डिसिजन घेवपाक जाय that I am not gonna listen. ना, sometimes it's not gonna be from people only. थोडे फावटी बेश्टे न्यूज पेपर टेबलार आहा ताजेर हेडलायन वाचून पासून भिरांत येवपाक जाता. कोविडाच्या टायमार खूब जाणांक जालां आसतलें न्हू. आमी युट्यूबार प्रिचींग आयकता पळय, त्या प्रिचिंगांतल्यान आमकां गोठाय मेवता, देवाच्या उतराची समजणी मेवल्या. We are having faith that the virus cannot even touch us, okay, but कोणें तरी खंयचें पेपर हाडून टेबलार दवरलां आनी आमी ही वयर सकयल चलतना टेबलाचेर हेडलायनीचेर नदर पडली, so many active cases in Goa and so many deaths. That one single line doubt घालूंक जाता न्हू आमच्या मनान, डावट घालूंक जाता. हंड्रेड्स ऑफ एक्टीव केसीस आमकां आयकूंक येताल्यो आनी so many deaths every day. आमच्या मनान एक भिरांत येवंक जाता, तूं कोण, तूं कितें स्पेशल, इतलो लोक मरता आनी तुका भायरच हात लावन ना, डावट येवंक जाता न्हू. येस, एट that moment आमच्यांनी गट्स आहा काय to say remove that paper, I am not even gonna look at that paper. News आमी घालचे ना जायते फावटी. अरे, वर्स is news न्हू, न्यूज हें तरी एक लायन वाचूंक मेळटा. न्यूजाचेर ती आख्खो न्यूज परतून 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 तेंच सांगता कंटिन्युअसली न्हू. That is worse. Yet आमी just as Jesus, he did not compromise, right? Yes, there is a way to act in love. If somebody is coming to us with words of fear, words of doubt, we need to have the guts to not listen to those words. But at the same time, we cannot offend anybody. Yes? Hallelujah. Because our victory can be a testimony. Our victory, our healing can be a testimony to the others. Hallelujah. But we have to remove all those distractions. Hallelujah. So Jesus removes all those distractions and only goes ahead with Jairus, Peter, James, John. Hallelujah. Now when he goes ahead, they came to the house of the synagogue official, and he looked with understanding at the uproar and commotion and people loudly weeping and wailing in mourning. Okay, आतां तो जायरसागेर पावता. आतां जायरसागेर पावन कितें दिसता तेका? जायरसागेल्या घरान लोक बोल्ला आनी सगलो रडटा. रडटा कित्याक? तांच्यांनी सगल्यांनी पळयलां जायरसाची धूव मेली म्हणून. तर ती आपल्या दुकान रडटा. हालेलुया. सो ह्या आतां जेजूक दिसता, जायरसाकूय दिसता, पीटर, जेम्स आनी जॉनाकूय दिसता. Hallelujah. Now over here it is written, and he looked, Jesus looked with understanding. Okay? Now Jesus is not judging anybody, correct? Ki they are not believing, they are looking at what is seen and not looking at what is unseen. We can get into that kind of judgment, no? ती भावार्थान ना, आमी आमी आमचो भावार्थ जाणो. They are speaking unbelief. We can get into that judgment, no? But in that moment, Jesus is not looking at anybody with judgment. In fact, he is looking at them with understanding. But when he had gone in, verse 39, the next verse, when he had gone in, he said to them, he sees them, they are crying, they are mourning and weeping. But he said to them, why make a commotion and weep? The child has not died, but is sleeping. Hallelujah. So he says, why are you making a commotion? The child is not dead. She is sleeping. Hallelujah. What's step 2 in from Romans 4:17 to 21? Step 2. Need is the word of God. Sorry? No, word of God is step 1. Step call things which be not as though they were. Now what was the report? The daughter was dead. Hallelujah. But is Jesus saying she's dead? No, then she's sleeping. He's calling her sleeping. He's calling that which is not as if it is. So he says she is sleeping. Hallelujah. Thank you, Jesus. But hearing that, hearing Jesus say she's sleeping, they began laughing scornfully at him, because they knew the child was dead. But he made them all go outside and took along the child's father, Jairus, and the mother, and his own 3 companions, and entered the room where the child was. Hallelujah. So when Jesus reaches Jairus' house, he sees that the daughter, he says that the daughter is sleeping. Yeah. And hearing that, all of the people who had gathered over there, they laugh at him. Now does that discourage Jesus? Jesus is not discouraged, because he has already seen the end result, that Jairus' daughter lives. So he calls her simply sleeping. He calls that which he wants to see. Everybody else is seeing that the daughter is dead, but he is calling the daughter sleeping. Hallelujah. And even now at Jairus' house, he is asking all of the people to go outside, because if they are laughing, if they are mocking him, if they are passing comments, if they are telling him, what are you foolish to say that she is sleeping when she is clearly dead? What can that create? That again can create unbelief, right? जोरी तर सगलो लोक कोण जेजू जोरी म्हणटा ती ती मोरोंक ना, ती न्हिदल्या जाल्यार आनी सगलो लोक तें आयकून आसता जाल्यार परतून एक अनबिलीफ येवंक जाता जायरसाच्या काळजान. येस, हालेलुया. तर जेजू कितें म्हणटा, सगल्या लोकांक भायर घालता आनी ज्या रुमान जायरसाची धूव आसलेली थिंगसर जायरसाक ताजे बायलेक, the mother of the child and his three apostles Peter, James and John, तांकां 5 जाणांक घेवन तो रुमान वता. Hallelujah. Because he is careful not to allow any unbelief in around them. Hallelujah. He is careful not to allow any fear. कसलीच भिरांत तो सरावंडींग दवरूंक उपकारना, because भिरांत वाडत भावार्थ उणो जाता. आनी सगलें जायरसाचें जैत कित्याचेर दवरलेलें आहा, ताच्या भावार्थाचेर न्हू, आनी कित्याचेर न्ही, भावार्थाचेर. Hallelujah. Thank you Jesus. So जेजू सगल्यांक भायर राव म्हणटा. And he entered the room where the child was. Taking the child's hand, he said tenderly to her, Talitha cum, which translated means, little girl, I say to you, get up. Hallelujah. Thank you, Jesus. So Jesus goes, takes Jairus' daughter's hand, and he speaks to her and says to her, little girl, I say to you, get up. Is that a direct command? Is that a direct word that Jesus spoke to the daughter? He spoke to the daughter, right? Did he go to the room and then pray to the Father saying, Father, thank you for bringing me over here. I believe that this daughter of Jairus lives. Now, Father, touch this daughter of Jairus and you raise her from the dead. Is he making that kind of prayer? No, right? He's speaking to the girl itself. Why? Why is he speaking to the girl? So, Jairus che duve lagi kityak ulayta? Why is he not praying to the Father? Because he knows his identity. He knows his identity. What is poile in verse 36, where Jesus had told Jairus, do not be afraid, but keep on believing. In the AMP version, it says, keep on believing in what? In me and my power. So Jesus first of all knows who he is, what his identity is, what his authority is. Yes? He also knows what his power is. Hallelujah. Thank you, Jesus. That is why he is not praying to the Father and asking the Father to raise the child from the dead. He knows he has the power in his words to speak to the child and the child will get up. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now, how many of you also have that same power? Only one? We all have. Wrong answer. Okay, 10 points for who gives the right answer. Do we have the same power? Yes. Yes is not the correct answer. Yes. Yes. She's very careful what to say. I believe it because it happens to me. Even with Praise God. demons, if I say, Lord, do this, he does. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So we have the... Jesus said, no, those who believe in me will do the much more greater works than me. Absolutely. Very precisely that. Jesus, when he left, he gave us he gave us his word, which tells us that we who believe in him will do the same things that he did and even greater things. Hallelujah. Hallelujah. Now, why is that? Now, that power is still not ours. Whose power it is? It is the Holy Spirit who he has given to us. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, even today, we have the same authority. Thank you, Jesus. We have the same authority, the same power given to us through the Holy Spirit. That when we are faced with a problem, जेन्ना आमच्या जिवितांत problem येता, तेन्ना आमचे लागीं, तुजे लागीं, म्हजे लागीं ती ऑथॉरिटी आहा, देवान दिल्या through the Holy Spirit to speak to the problem and not speak to God about the problem. Hallelujah. आमी जेन्ना उलयता, कोणा लागीं उलोवंक जाय? We have to speak to the Holy Spirit? No. Problem हा आमी उलोवंक जाय. We have to command the problem. Hallelujah. We speak to the problem. We don't speak to God about the problem. Hallelujah. We speak to the mountain. Mark 11:23-24. Yes, we speak to the mountain. Jesus spoke to the fig tree. Hallelujah. So here Jesus is speaking to whom? To the girl. And he is telling her what to do. Hallelujah. He is telling her, little girl, I say to you, get up. Hallelujah. The little girl immediately got up and began to walk, for she was 12 years old. And immediately they who witnessed the child's resurrection were overcome with great wonder and utter amazement. Hallelujah. Hallelujah. So did the child obey when Jesus spoke to her? Yes. Was she dead? No. She was. Physically, she was dead. Yes. Yet, Jesus was very clear what is going to happen at the end. Yes. Hallelujah. He knew that the daughter of Jairus is going to live. Yes. Now look at Jairus over here. First of all, he's not opening his mouth. But he has received a word from Jesus saying that she's not going to die. Yes. He has based his faith on that. Yes. Now Jesus himself is exercising the same principles of faith that we learned earlier. Yes. He's calling things as if they are. He's calling for those things which he wants to see, which is to say that Jairus' daughter is sleeping. Yes? Now naturally he has also seen her alive. He is not seeing her dead. Jesus is in no way. Jesus एके घोडये पासून Jesus पळयना ती जायरसाची धूव मेल्या म्हणून, तो फकत पळयता ती जिवी आहा म्हणून. हालेलुया. सो हें ती आपल्याची उतरां, ती आपल्याची चिंतना. He also wants Jairus to see, Jairus to accept. ताका नाका जायरसाच्या काळजान आनी मनान भिरांत आयली, डावट आयलो. Because भिरांत आनी डावट येता तेन्ना भावार्थ आनी चलोवंक जायना. सो जायरसा भशेन आमी तो आमच्या भावार्थाक घट धरूंक जाय. Where Jesus told him keep on believing. आमकांय जेजू सांगता keep on believing, right? We have to keep our faith. Situation आमकां ऑपोजीट दिसता जायत. एक आमी बिलीव करता, आमी प्रे करता, तेन्ना पसून एक आमकां बॅड न्यूज येता जायत. But the call for us also is the same, keep on believing. Hallelujah. Because why? God always keeps his word. Now if Jesus said she's sleeping, he's not going to go wrong, right? He has spoken the word and he knows that that word will 100% surely come to pass. तो जाणो आपणे जें उतर उलयलां तें डेफिनेटली डेफिनेटली घडोवन येतलें. आनी तुज्या आनी म्हज्या जिवितान सेम, देवान जरी आमकां एक उतर दिलां तें डेफिनेटली डेफिनेटली घडोवन येतलें. बट कंडिशन कितें? आमी आमचो भावार्थ दवरलेलो. We have to keep on believing. We cannot allow fear and doubt to come in. इल्लो पासून जागो आमच्यांनी दिवंक जायना, because तो इल्लो पासून एक देम भितर दिलें न्ही, मागीर आनीक देम जातली. ती इल्लीशी प्लेस दिल्या भिरांतीक आनी डावटाक, ती मागीर वाडटा. इल्लोसो पासून थॉट आमच्या मनान आमी अलाव केलो भिरांतीचो, डावटाचो, तो थॉट वाडटा. Hallelujah. So we have to keep our faith strong. Hallelujah. आमी पापा जायते पाटी म्हणटा रॉटवायलर फेथ. आयकलां तुमी Rottweiler faith? You know the dog Rottweiler, the breed of dog? जाणा तुमी रॉटवायलर म्हणून? Oh, so okay, Rottweiler dog तो हायटीन उंच आसता, फियर्स सारको कावत आसता, लांब दांत, very fierce. Okay, so papa always calls it Rottweiler faith because तो सुणो सारको फियर्स. एक पाट दांतान कितें धरलें न्हू, मागीर आनी तो सोडिना. तूं कितेंय कर, तो आपल्या दांतांतलें तें सोडपाचो ना. Papa calls it Rottweiler faith because एक पाट आमी तो आमचो भावार धरलो न्हू, तो मागीर कितेंय जावं, सिट्युएशन कितें जावं, तूं कितेंय म्हूण कितेंय कर, I am not letting go of that what I am believing for. That is my faith. एक पाट दांतान दवरलें तें मागीर आनी कांयच करून सुटोवंक जायना, हांव कांयच करून सोडचो ना. So that is what that Rottweiler faith is. Rottweiler is, you specially Google करात वचत आनी okay you will come to know, because तें पिक्चर गमांक बरें आमकां Rottweiler faith. When he said Rottweiler faith न्हू, I went and googled Rottweiler म्हणजे कितें. म्हाका तो खबर आहली रॉटवायलर म्हणून एक सुणो आसता, बट कसो दिसता कितें तो कांय खबर नासली. सो हांवें स्पेशली वचून गुगल केलें तेन्ना गमोन येयलें सारको उंच सुणो, फियर्स सारको, चडशे कायत आसता ते, ब्लॅक आसता, लांब सारके दांत, फियर्स, आनी तांकां पळयल्यारूच गमता ते एक पाट दांतान धरलें जाल्यार मागीर सोडचें ना म्हणून. कोणाच्या हातीक धरलो तो हात मागीर गेलो. So that is the kind of faith that you and I need to have. एक पाट आमी फेथ दवरलो तो मागीर सिट्युएशन कितें जावं, कितलें सिट्युएशन आमकां ऑपोजीट दिसो, तो आमी सोडिना. Hallelujah. That is the kind of faith that we are called to have. Do you can you imagine that woman having that same kind of faith? Yes. Because जरी तो तिका तसलो भावार्थ नासलो, ती हजार लोकां फुडल्यान मदल्यांतल्यान आपली वाट करून वेतली आहली. हजार लोक सगळे जाण ताका लागीं लागीं येवंक सोदता न्हू, आनी कोणाक अलाव करतले. आमी हिंगा सुपर मार्केटान गेले आनी कोणाक फुडें येवंक अलाव करिना पळय न्हू. हांगासर हजार लोक सगलो जेजू कडल्यान कितें ना कितें मागूंक आयला, आनी कोणाक आपले फाटल्यान येतल्याक भितर सोडटले, वाट सोडटले ना न्हू. आनी ती वयल्यान not like she is very healthy न्हू, she is not a body builder, she ती बाबरी वीक जाल्या आसती. 12 years she has been bleeding, still she makes way through that crowd to go. Why? Because the faith that she had, the words that she was speaking and the imagination that she had, she held on to it. तिणें तें सोडूंक ना. She only touched the hem, but that was the faith. That was the, she touched this, but the faith was this much, right? Hallelujah. Her faith was this much and she kept holding that faith. Jairus also, Jesus very careful not to allow him to speak. Yes? Hallelujah. And he obeyed that? Yes. Did he obey? Yes. Jesus did not allow him to speak, right? And Jairus obeyed that. Sometimes we say, अरे दुख तर जाता, कोणाक तरी सांगूंक जाय न्हू, सांगिनासतना कशें गमतलें? आमचें दूख कोणा लागीं तरी शेअर करूंक जाय न्हू, आमी फॅमिली लागीं तरी शेअर करूंक जाय न्हू, आमी दिसता न्हू म्हणटा न्हू, आमी म्हणिना जायते फावटी. Yes, but if in that दूख शेअर करप, what if we speak unbelief, what if we speak fear, कितें जातलें? With our words only we are defeating ourselves. बाबा ताच्या जाग्यार आमीच भिरांत उलयता. Hallelujah. So we have to learn from last Sunday we learn from Abraham. This Sunday we can learn the same lessons from the woman who was healed, from Jairus. Hallelujah. First of all, have the word of God. The word of God is very important because that is the promise. Now responsibility कोणाची? आतां देव आमकां स्वप्नान येतलो आनी आमकां तेन्ना उतर दितलो, देव दिता, बट देवान ऑलरेडी आमकां आपल्याचें फूल उतर दिलां बायबलान. सो हांगासर रिस्पॉन्सिबिलिटी तुजी आनी म्हजी जाता तें बायबलान उतर दिलां तें वचोन वाचूंक, ताजी तें जाणो जावन घेवंक, ताजी समजणी घेवंक. Yes, he has already given all his promises. It is our responsibility to go and find those promises. And the good thing is there is Holy Spirit to help us. We are not alone in this. We are not alone in this. The Holy Spirit is helping us. Hallelujah. So first, we need the word of God. Second, we have to speak as if it's already done. As if the promise is already fulfilled. Hallelujah. This is very important. Instead of speaking all about the problem, we speak as if the promise is already done. Hallelujah. Example is, when even when we see the symptoms of a sickness, we still say, I am healed. Hallelujah. We speak as if we are already healed. Thank you, Jesus. Then we also change our imagination. We cannot say I am healed, but आमच्या मनान फकत तें दुयेंस आहा, आमच्या मनान फकत तो negative report आहा. It cannot be like that, no. Hallelujah. So the woman changed her words changed her thinking also, changed her imagination also. Hallelujah. Ultimately, who receives the glory? God receives the glory. The glory is not us. आमच्यानी आमची पदवी न्ही ती. Yes, it is entirely God's. Hallelujah. But आमच्या भावार्थांतल्यान ताजी ग्लोरी आमच्या जिवितांत मॅनिफेस्ट जाता. आमच्या जिवितांत आमी ती अणभवूंक मेळटा. Hallelujah. Praise you Jesus. Thank you Jesus. So who got the most number of points? You are in minus. Praise God. Thank you Jesus. Yes, yes, it will be uploaded. Yeah. It will be done. Yeah. Praise God. Thank you, Jesus. So, which are the scriptures that we took today? Romans 4:17. Go and read Romans 4:17, 17, 18, 19, 20, 21. Okay, those are the scriptures that we had studied last Sunday. If you want, I can repeat those points. You can write down those 4 points. I'll repeat. First, have a word from God / His promise for what we are praying. Second, call things which be not, as though they were. You can add to that by saying speak as if the promise is already fulfilled. Speak as if the promise is already fulfilled. Third, do not consider circumstances, situations which are opposing to the Word of God. Do not consider circumstances, situations which are opposing to the Word of God. And fourth, give glory to God. Give glory to God because He has already fulfilled. He has already fulfilled every promise in Christ Jesus. He has fulfilled every promise in Christ Jesus. Hallelujah. Okay, so when you go home, homework, read first of all Romans 4:17 to 21. Then you can read the story of Jairus and the woman in the Gospel of Mark chapter 5 verse 21 to 43. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mark, Gospel of Mark chapter 5 verse 21 to 43. And also to read the story of Abraham from Genesis 12 onwards. Hallelujah. Thank you, Jesus. We make the Thanksgiving prayer? Yes. All right. Let's all stand. Yes. Praise God. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, that day by day you reveal your love to us. In every moment you show us that you love us. Thank you that in your love you have revealed all truth to us by the Holy Spirit who continues to teach us. Thank you for revealing the truth from your word to us. Thank you for revealing the secrets of your kingdom to us. Thank you for not just giving us your word, but teaching us with very practical examples, like we learned today from Abraham, from Jairus, from the woman, of how we can live by your word, live in obedience to your word, live exercising our faith in you. Thank you, Holy Spirit, for teaching us. And thank you, Holy Spirit, for also helping us put all these lessons into practice when we do go out from here. Thank you for walking with us every step of the way. Thank you for walking with us each and every day. Thank you, Jesus, that you achieved everything for us. Every promise of God is fulfilled in you. We don't have to work hard for it. You made it very easy for us. By exercising our faith, we can receive every promise fulfilled in you. Thank you, Jesus. Our Father, it was always your plan that we come to you and we live in union with you. And we declare, Abba Father, right this moment, when we go, we don't leave you behind, but we take you with us every minute of every day. We see you and we see your hand working in our life all the time. Thank you for your love that you have poured out into our lives through Jesus Christ, through his blood, through his death, and through his resurrection, for reuniting us with you, for reconciling us with you, that you have taken us back into your embrace, giving us your love and care. Thank you, Abba Father, for making all this possible. Thank you, Jesus, for making all this possible. Thank you, Holy Spirit, for teaching us of all these things. I make this prayer in the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. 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 Can we give a loud round of applause for